Hello. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ aˉ awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve siˍ iˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve a siˍ siˍ taˍ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ngaˬ hui online hk'oˆ te leh nyi leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve bon yaˇ shiˉ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ yaˇ nehˬ awˬ ta haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tu leh k'a tuˬ ve နေ့ရက်တိုင်းအတွက် le, နေ့ရက်တိုင်းအတွက် teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve yawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh leh teˇ geh k'a piˇ-a veuˬ le. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tu sheˍ le. နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့မေတ္တာ၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကရုဏာ၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတော် ပိုလျှံနေတယ်။ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့သစ္စာ၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကတိတော်၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကောင်းချီးတွေ ပိုလျှံနေတယ်။ ပင်လယ်လှိုင်းလုံးများကို ရပ်တန့်သွားစေသူ၊ ကိုယ်တော်ကျွန်ုပ်တို့နဲ့အတူ အမြဲတမ်းရှိနေတယ်။ ဘယ်တော့မှ နောက်မကျဘူး။ ဘယ်တော့မှ မပျက်ကွက်ဘူး။ လက်တော်နဲ့ အမြဲတမ်းပို့ဆောင်တယ်။ ဘယ်တော့မှ မထားခဲ့ဘူး။ ဘယ်တော့မှ မစွန့်ခဲ့ဘူး။ ဘယ်တော့မှ မမေ့ခဲ့ဘူး။ နေ့ရက်တိုင်း နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့မေတ္တာ၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကရုဏာ၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတော် ပိုလျှံနေတယ်။ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့သစ္စာ၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကတိတော်၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကောင်းချီးတွေ ပိုလျှံနေ ပင်လယ်လှိုင်းလုံးများကို ရပ်တန့်သွားစေသူ ကိုယ်တော်ကျွန်ုပ်တို့နဲ့အတူ အမြဲတမ်းရှိနေတယ်။ ဘယ်တော့မှ နောက်မကျဘူး။ ဘယ်တော့မှ မပျက်ကွက်ဘူး။ လက်တော်နဲ့ အမြဲတမ်းပို့ဆောင်တယ်။ ဘယ်တော့မှ မထားခဲ့ဘူး။ ဘယ်တော့မှ မစွန့်ခဲ့ဘူး။ ဘယ်တော့မှ မမေ့ခဲ့ဘူး။ နေ့ရက်တိုင်း ပင်လယ်လှိုင်းလုံးများကို ရပ်တန့်သွားစေသူ ကိုယ်တော်ကျွန်ုပ်တို့နဲ့အတူ အမြဲတမ်းရှိနေတယ်။ ဘယ်တော့မှ နောက်မကျဘူး။ ဘယ်တော့မှ မပျက်ကွက်ဘူး။ လက်တော်နဲ့ အမြဲတမ်းပို့ဆောင်တယ်။ ဘယ်တော့မှ မထားခဲ့ဘူး။ ဘယ်တော့မှ မစွန့်ခဲ့ဘူး။ ဘယ်တော့မှ မမေ့ခဲ့ဘူး။ နေ့ရက်တိုင်း Ngaˬ hui nyi hpfuhˍ teˇ hpfuhˍ le, သိုးထိန်းရှင်, ngaˬ hui Chiˇ mvuh liꞈ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ kehˬ ve iˉ kaˆ g'uiˬ paˇ lo nawˇ la tcuh laˇ ve, k'aˆ caˇ tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ le le yawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ le. နှစ်သစ်ကရုဏာသစ်နဲ့ ကျွန်ုပ်ကို စဉ်မြဲနိုးထစေ။ သခင်ရဲ့ချစ်နဲ့ ညစဉ်ခြုံလွှမ်း သုံးလုံးချစ်ခင်စေ။ စိမ်းလန်းသောကျက်စားရာအရပ်၌ စဉ်မြဲအိပ်စက်စေ။ သေမင်းရိပ်ချိုင့်ရာချိုင့်မှာ အတူရှိ ခွန်အားသစ်တွေပေး။ နှစ်သစ် နှစ်သစ်ကရုဏာသစ်နဲ့ ကျွန်ုပ်ကို စဉ်မြဲနိုးထစေ။ သခင်ရဲ့ချစ်နဲ့ ညစဉ်ခြုံလွှမ်း သုံးလုံးချစ်ခင်စေ။ စိမ်းလန်းသောကျက်စားရာအရပ်၌ စဉ်မြဲအိပ်စက်စေ။ သေမင်းရိပ်လွှမ်းရာချိုင့်မှာ အတူရှိ ခွန်အားသစ်တွေပေး။ သိုးထိန်းရှင် သိုးထိန်းရှင် ကျွန်ုပ်၏သခင် ကျွန်ုပ်၏သခင် အရာရာရင်ဆိုင်နိုင်ဖို့ အားသစ်များကိုပေး။ ဧမနွေလ ကျွန်ုပ်ရဲ့နားမှာ ထာဝစဉ်အမြဲတမ်းရှိသူသည်။ ဘယ်လိုအရာမှ ကျွန်ုပ်အတွက် ကြောက်စရာမရှိတော့ပေ။ နှစ်သစ်ကရုဏာသစ်နဲ့ ကျွန်ုပ်ကို စဉ်မြဲနိုးထစေ။ သခင်ရဲ့ချစ်နဲ့ ညစဉ်ခြုံလွှမ်း သုံးလုံးချစ်ခင်စေ။ စိမ်းလန်းသောကျက်စားရာအရပ်၌ စဉ်မြဲအိပ်စက်စေ။ သေမင်းရိပ်လွှမ်းရာချိုင့်မှာ အတူရှိ ခွန်အားသစ်တွေပေး။ သိုးထိန်းရှင် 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 ကျွန်ုပ်၏သခင် ကျွန်ုပ်၏သခင် အရာရာရင်ဆိုင်နိုင်ဖို့ အားသစ်များကိုပေး။ ဧမနွေလ ကျွန်ုပ်ရဲ့နားမှာ ထာဝစဉ်အမြဲတမ်းရှိနေသူ။ ဘယ်လိုအရာမှ ကျွန်ုပ်အတွက် ကြောက်စရာမရှိတော့ပေ။ သိုးထိန်းရှင် သိုးထိန်းရှင် ကျွန်ုပ်၏သခင် ကျွန်ုပ်၏သခင် အရာရာရင်ဆိုင်နိုင်ဖို့ အားသစ်များကိုပေး။ ဧမနွေလ ကျွန်ုပ်ရဲ့နားမှာ ထာဝစဉ်အမြဲတမ်းရှိနေသူ။ ဘယ်လိုအရာမှ ကျွန်ုပ်အတွက် ကြောက်စရာမရှိတော့ပေ။ ဧမနွေလ ကျွန်ုပ်ရဲ့အနားမှာ ထာဝစဉ်အမြဲတမ်းရှိနေသူ။ ဘယ်လိုအရာမှ ကျွန်ုပ်အတွက် ကြောက်စရာမရှိတော့ပေ။ Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˍ le, သီဆိုဟာလေလုယာ k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a gaˇ le. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh lehˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve kanˇ paˆ kaꞈ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a chiˇ mvuh piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chiˇ mvuh piˇ, chiˇ mvuh teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ laˬ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh te dawˇ sheˍ, kaoˬ yaˇ mvuhˇ k'oˍ rawˬ maˇ daꞈ baˬ maˇ shiˍ. Geh te dawˇ sheˍ naˍ maˇ dawˇ, bon jiˇ zeˬ kaꞈ baˬ suhˉ suhˉ k'oˆ k'oeˬ miˇ. Liꞈ suhˍ ha leˍ chiˇ mvuh yaˇ lonˉ htaiˍ taˍ ha leˍ, Yeˍsuˆ sheˍ a ca lo iˉ hk'aw cawˬ sheˍ. Ca na dawˇ sheˍ yoˬ siˉ geh, tuˬ suhˍ tuˬ ca nawˬ htaꞈ a te lo sheˍ. Ca nawˬ baˆ maˇ to miˇ taˇ, a naˍ shiˍ baˬ kehˬ nawˬ geh tuˬ chi chi. Liꞈ suhˍ ha leˍ, ha leˍ, chiˇ mvuh yaˇ lonˉ htaiˍ taˍ ha leˍ, ha leˍ, Yeˍsuˆ sheˍ a ca lo iˉ hk'aw cawˬ sheˍ. Liꞈ suhˍ ha leˍ, liꞈ suhˍ ha leˍ, ha leˍ, chiˇ mvuh yaˇ lonˉ htaiˍ taˍ ha leˍ, ha leˍ, Yeˍsuˆ sheˍ a ca lo iˉ hk'aw cawˬ sheˍ. Yeˍsuˆ sheˍ a ca lo iˉ hk'aw cawˬ sheˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ pon g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ na laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui k'a k'ai taˍ ve liꞈ hkawˇ teˇ hkawˇ le le, awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le awˬ hk'oˆ htawˇ maˇ k'oˆ, awˬ bon awˬ shinˉ na laˇ leh nyi taw teˇ taw a siˍ siˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ htawˇ maˇ k'oˆ, awˬ bon awˬ shinˉ na laˇ tuˬ teˇ g'aˇ teˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh peuˬ leh lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve suhˍ iˉ mvuhˇ htoꞈ g'aw k'a leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˍ co chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ cheuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ g'aˇ g'a te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬ guiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇ baˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇ baˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'a laˇ. Venˇ baˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'a mawˬ daꞈ ve ha lehˬ jaˇ le. Chi teˇ shiˉ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ cawˬ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ hk'aw lo ngaˬ nawˉ hpaˇ lo chehˇ yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'ai daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu taˍ ve hk'e le, yaꞈ nyi g'a te hpehꞈ ve pa taw awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ awˉ lawˉ peuˇ liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ caˉ daꞈ leh a ciˉ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ nyiˇ fuꞈ leuˆ taˍ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ fuꞈ, yaˇ miˇ ma teˇ fuꞈ, ပထမ ဒုတိယ တတိယ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ moˍ, yaˇ miˇ ma teˇ moˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ a maꞈ piˇ siˇ miˇ htaꞈ awˉ lawˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. ရိုသေလေးစားမှုနှင့် ဝတ်စားဆင်ယင်မှု 10 မှတ်၊ သီချင်းစာသား ပီပီမှန်ကန်မှု 25 မှတ်၊ သီချင်းအပေါ် ခံစားသီဆိုမှု 50 မှတ်၊ ဂီတသံစဉ်နှင့် ကိုက်ညီမှု 25 မှတ်၊ hk'a peu-eˬ pawˆ k'o 100 မှတ် hpehꞈ ve yoˬ. Daiˍ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw hk'a peu-eˬ pawˆ k'o 200 မှတ် hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ yaꞈ nyi daiˍ te laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ shaˍ ma htaꞈ awˬ lawn meuˇ sehˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ saˍ laꞈ David Htwe hpehꞈ ve yoˬ. A ciˉ tuˬ maˍ piˇ saˍ laꞈ. Chi ngaˬ Nawˉ hpaˇ yaˇ nehˬ ဥက္ကဋ္ဌ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ tehꞈ teˇ k'o shaˍ ma Ziˇ hpawˇ raˆ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ ma Ziˇ hpawˇ teˇ g'aˇ k'o KLBBS lo liꞈ hpu maˍ chehˇ ve shaˍ ma hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui hk'a taˍ taˍ leh liꞈ hkawˇ k'ai daꞈ ve htaꞈ te hpehꞈ cawˬ pon awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ suhˍ nawˬ hk'aˇ awˬ ta te taˍ ve Deˍbawˇlaˍ htaꞈ awˬ lawn kuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'e le liꞈ hkawˇ k'ai daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve shaˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le leh, a maꞈ piˇ laˇ tuˬ ve daꞈ luˬ jiˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mui nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, shu naˬ hk'aˇ awˬ moˍ awˬ ta taˍ uiˍ yawˆ yan laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh lehˬ Deˍbawˇlaˍ meh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ liꞈ hkawˇ k'ai daꞈ gaˇ ve gaˇ suhˍ lonˉ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve gaˇ suhˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ chi htaꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ leh k'a shehˍ hpaˇ lehˬ, saˍ laꞈ Htoˉ naiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ meh. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ piˇ sheˍ chehˇ. Yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon yawˇ piˇ laˇ ve, Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw k'a suh chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ taˍ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh keu ve G'uiˬsha, daꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha htaꞈ hoˆ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ. Yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw tcuh chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ taˍ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh keu ve G'uiˬsha, daꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha htaꞈ hoꞈ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh kuiˬ ve G'uiˬsha, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha htaꞈ hoꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ bon jaˇ. Liꞈ hkawˇ k'ai daꞈ k'ai laˇ ve awˬ nyi ma Deˍboˍlaˆ htaꞈ awˬ bon jaˇ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, Shiˉloꞈ 127 nawˬ ca e awˬ ta k'ai daꞈ laˇ tuˬ ve awˬ nyi paˍ Yawˇshiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ aˉ hk'e le daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi hk'e le liꞈ hkawˇ g'a k'ai daꞈ tuˬ ve awˬ pon awˬ hk'aˇ gu laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le awˬ hoꞈ htaꞈ chaw maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le awˬ hoꞈ htaꞈ chaw maˇ k'oˆ, a ma piˇ laˇ tuˬ ve Daniel G nyi awˬ hoꞈ htaꞈ chaw maˇ k'oˆ le. Ngaˬ hui mvuhˇ haw online hk'oˆ lo nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ htaꞈ ngaˬ Shiˉloꞈ 127 ca e nawˬ nawˬ awˬ ta teˇ g'aˇ yaw yaꞈ maˍ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ ngaˬ g'a daꞈ k'ai tuˬ ve liꞈ hkawˇ g'aˇ seˍ lehˬ, Haꞈ daꞈ piˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ g'aˇ seˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ saˍ laꞈ chaw naꞈ bvuhꞈ taˍ ve hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le teˇ geh na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le. Laꞈ ka awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ pon yawˇ ve a shaꞈ tanˇ laˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ peˇ daꞈ cawˬ cawˬ ve, luˬ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ, chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ g'a sheˍ le. Awˬ shaˍ g'a na ve, a shaꞈ g'a taˍ ve, ngaˬ lehˬ nawˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, nawˬ hui chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ loˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve, Iˉ jaˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ k'o, ngaˬ htaꞈ te laˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ cawˬ ve, loˍ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ, chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ g'a sheˆ le. Awˬ shaˍ g'a na ve, a shaꞈ g'a taˍ ve, ngaˬ lehˬ nawˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, nawˬ hui chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ loˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve, Iˉ jaˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ k'o, ngaˬ htaꞈ te laˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, nawˬ hui chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ loˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve, Iˉ jaˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ k'o, ngaˬ htaꞈ te laˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh k'ai daꞈ k'ai la tuˬ ve Shiˉloꞈ teˇ nyi shehˆ nawehˆ nawˬ ca-e awˬ ta hpehꞈ ve awˬ nyi ma na po shehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh puiˉ laˇ tuˬ awˬ pon, teꞈ hkawˇ k'a e daꞈ ve a suhˍ seˍ chi htaꞈ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ le le, daiˬ te laˇ tuˬ ve daiˬ loˍ jiˇ teˇ g'aˇ le le, caꞈ awˬ vuiˬ yuˬ laˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ le le leh, yaꞈ puiˉ haˉ laˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, awˬ lawn hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, laˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ Shiˉloꞈ teˇ caˇ e nawˇ nawˇ awˬ moˍ taˍ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ g'a k'a e daꞈ tuˬ ve liꞈ hkawˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve hpehꞈ leh liꞈ hkawˇ chi htaꞈ awˬ chawˇ htuˉ na-e bvuhꞈ leh k'a taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ na leh nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ. chehˇ tuˬ yoˬ. Na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon shiˍ jaˇ leh k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh k'ai daꞈ k'ai laˇ tuˬ ve Nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ taˍ awˬ nyi paˍ yaˇ uiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ liꞈ hkawˇ k'ai ve, liꞈ hkawˇ k'ai daꞈ ve awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve shaˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ piˇ laˇ tuˬ ve daꞈ lawˬ jiˇ nyi a htaꞈ maˇ k'oˆ, gaˬ la leh shaˍ shaˍ ma awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ piˇ a teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ k'o, Nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ taˍ taˍ uiˍ yaꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ k'ai k'ai tuˬ ve liꞈ hkawˇ gaˇ shiˍ lehˬ, haꞈ daꞈ piˇ k'oˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ saˍ laꞈ htuˉ na bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Kaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ hpu, yawˇ ve a shaꞈ taˍ laˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ htawˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ peˇ daꞈ cawˬ ve, loˍ ve chaw hui htaꞈ g'a piˇ, chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hui g'a ve awˬ ceuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ g'a sheˍ leh, awˬ shaꞈ g'a na ve, a shaꞈ g'a taˍ ve, ngaˬ lehˬ nawˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ loˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve, Iˉ jaˇ ve chaw htaꞈ g'a piˇ k'o, ngaˬ htaꞈ te laˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ hpu, yawˇ ve a shaꞈ taˍ laˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ htawˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ peˇ daꞈ cawˬ cawˬ ve, loˍ ve chaw hui htaꞈ g'a piˇ, chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hui g'a ve awˬ ceuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ g'a sheˍ leh, awˬ shaꞈ g'a na ve, a shaꞈ g'a taˍ ve, ngaˬ lehˬ nawˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ loˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve, Iˉ jaˇ ve chaw htaꞈ g'a piˇ laˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon jaˇ. K'awꞈ caˉ leh k'ai daꞈ k'ai tuˬ ve KLBBS awˬ tan hpehꞈ ve Mawˬ Dehˬ Niˍ baˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ hk'e le ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'ai daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma leh awˬ vuiˬ cawˬ ve yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh maˇ k'oˆ, a maꞈ piˇ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ saˍ ma nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ k'a tuˬ ve liꞈ hkawˇ awˬ hk'e leh, Haꞈ daꞈ piˇ k'oˆ ve saˍ laꞈ Htuˉ Aˬ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Htuˉ Naiˬ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'aw lo k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ laˇ peuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ po, yawˇ ve a shaꞈ tanˇ laˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ peˇ daꞈ cawˬ cawˬ ve miˬguiˬ chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ shiˍ g'a sheˍ leh, awˬ shaˍ g'a na ve, a shaꞈ g'a taˍ ve, ngaˬ lehˬ nawˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, nawˬ hui chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ loˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve, Iˉ jaˇ ve chaw htaꞈ g'a piˇ k'o, ngaˬ htaꞈ te laˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ po, yawˇ ve a shaꞈ tanˇ laˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ peˇ daꞈ cawˬ cawˬ ve, loˍ ve chaw hui htaꞈ g'a piˇ, chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ g'a sheˍ leh, awˬ shaˍ g'a na ve, a shaꞈ g'a taˍ ve, ngaˬ lehˬ nawˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, nawˬ hui chaw teˇ htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, nawˬ hui chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ jaˇ loˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve, i jaˇ ve chaw htaꞈ g'a piˇ k'o, ngaˬ htaꞈ te laˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le chaw awˬ bon jaˇ. Hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ teˇ g'aˇ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve jeˬ laˬ shaˍ. နာရီပြောင်းလေတိုင်း၊ ရာသီဟောင်းလေတိုင်း၊ သင်သက်သာမှာ။ အိပ်မက်လေးတစ်ခုလုံးပျောက်သွားမလား။ ပုံပြင်ဟောင်းတစ်ပုဒ်လုံးချန်ခဲ့မလား။ နေထိုင်ခဲ့ချိန်လေး၊ ရှင်သန်ခဲ့ဘဝလေး၊ ဆုံးခဲ့ရင်တော့ ဆုံးရှုံးသွားပြီချစ်ခဏလေးတွေ။ လောကကြီးရဲ့ဝေကြီးတွေနဲ့ အစားထိုးများနိုင်၊ ရွှေလိုများနိုင်၊ ဝေမျှနိုင်တဲ့ဖြစ်မှာ။ လောကကြီးကိုပိုင်စိုးနေလေ။ သင်ရဲ့ဝိညာဉ်ဆုံးရှုံးနေခဲ့ရင် အသက်ဝိညာဉ်ကိုဘယ်အရာများနဲ့ အစားထိုးနိုင်မလဲ။ ရေပုံလေးတစ်ခုလုံးပျောက်သွားမလား။ တောင်ပြင်ရောက်လိုက်လို့ချန်ခဲ့မလား။ အချိန်တန်ပျောက်ကွယ်မယ်။ Taˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chehˇ piˇ a shaˉ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha k'aˉ puiˉ jaˇ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ naꞈ la tcuhˉ taˍ ve ngaˬ hui mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ htawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ ehˉ teˇ hpaˍ nawˬ hkui paˇ lo jiˆ gaˬ la leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ lawˬ hkawˇ htoꞈ chiˇ aꞈ tuˬ, nawˬ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ cuˇ yiˍ leh taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ piˇ laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo yuˬ e leh a sheˍ. Taˇ tuˬ chi leh teˇ geh yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh cawˬ ve awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htawˇ, taˇ tuˬ leh teˇ geh nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ peu ve awˬ hk'aw nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi hkui k'awꞈ caˉ leh chaw mawˇ awˬ moˍ awˬ taˇ k'ai daꞈ laˇ tuˬ ve awˬ nyi paˍ Caˬ hpiˇ shiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ meh hk'e leh Caˬ hpuˇ shiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw mawˇ awˬ moˍ awˬ taˇ k'ai haˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ hk'e le liꞈ hkawˇ k'ai daꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve yaˇ nehˬ hoˉ shaˍ laꞈ shaˍ ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yoˬ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh awˬ hawˉ lo mui leh a maꞈ piˇ laˇ chehˇ ve daꞈ roˬ jiˇ nyiˇ yaˇ htaꞈ htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yoˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ liꞈ hkawˇ k'ai daꞈ geh gaˇ sheˍ leh haꞈ daꞈ piˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ htuˇ naiˬ bvuhꞈ leh, awˬ viˉ htuˇ naiˬ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Haꞈ ve k'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ cawˬ ve, loˍ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ, chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hui gaˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ g'a sheˍ ve, awˬ shaˍ g'a na leh a shaꞈ g'a taˍ ve, ngaˬ lehˬ nawˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ loˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve, Iˉ jaˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ k'o, ngaˬ htaꞈ te laˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ po yawˇ ve a shaꞈ taˇ laˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ cawˬ ve, loˍ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ, chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hui gaˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ g'a sheˍ leh, awˬ shaˍ g'a na ve, a shaꞈ g'a taˍ ve, ngaˬ lehˬ nawˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, nawˬ hui htawˇ teˇ haꞈ daꞈ loˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve, iˉ jaˇ ve chaw htaꞈ g'a piˇ k'o, ngaˬ htaꞈ te laˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ loˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve, iˉ jaˇ ve chaw htaꞈ g'a piˇ k'o, ngaˬ htaꞈ te laˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh k'ai daꞈ k'ai la tuˬ ve yaˇ ehˉ awˬ moˍ awˬ taˍ miˬ bon uˉ veˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ chi hk'e le liꞈ hkawˇ k'ai daꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˍ leh shaˍ paˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˇ ya laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ aˬ maꞈ piˇ laˇ tuˬ ve daiˬ luˬ jiˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ taˍ uiˍ yawˇ ya laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh lehˬ miˇ bon uˉ ve hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ k'ai k'ai tuˬ ve liꞈ hkawˇ awˬ meh lonˉ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ meh lonˉ hpehꞈ leh htoˉ naiˬ bvuhꞈ leh htoˉ naiˬ k'a taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le mui na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ piˇ sheˍ chehˇ. ponˬ jaˇ. Teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh k'ai daꞈ k'ai tuˬ ve KLBBS Liꞈ hpu yaˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ taˇ shaˍ maꞈ iˉ seˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'aw lo peuˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ce laˇ ve pon, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ yaꞈ puiˉ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'ai daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh daiˬ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, gaˬ la leh awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, awˬ hk'aw lo peuˬ KLBBS awˬ taˍ haꞈ pehnˇ ve hk'aw taˍ uiˍ yawˇ yaˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui k'ai daꞈ tuˬ ve liꞈ hkawˇ kaoˉ sheˍ awˬ hk'e leh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ chi ve htaꞈ bvuhꞈ ve lehˬ, awˬ viˉ saˍ laꞈ htoˇ naˍ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ piˇ chehˇ. jaˇ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh chaw mawˇ awˬ moˍ awˬ taˉ k'ai daꞈ k'ai tuˬ ve miˬ shiˍ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ hk'e le liꞈ hkawˇ k'ai daꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve yaˇ nehˬ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ puiˉ gaˬ la leh, yaˇ miˇ hui htaꞈ aˬ maꞈ piˇ laˇ tuˬ ve daiˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ le, mui leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve shaˍ paˍ shaˍ ma maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ chaw mawˇ awˬ moˍ awˬ ta taˍ uiˍ yawˇ ya laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ k'a k'ai tuˬ ve liꞈ hkawˇ gaˇ seˍ lonˉ lehˬ le, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve liꞈ hkawˇ gaˇ seˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ lehˬ, awˬ chawˇ htoˇ naiˬ hpehꞈ leh awˬ chawˇ htoˇ naiˬ k'a taˍ ve yoˬ le. Na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, ngaˬ hui teˇ yanˇ le hk'oˆ miˇ sheˆ chehˇ. Yawˇ ve yaˇ hpu teˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon yawˇ piˇ laˇ ve. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˍ laˇ ve. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh kuiˬ ve G'uiˬsha, daꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, ngaˬ hui teˇ yanˇ le hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ. Yawˇ ve yaˇ hpu teˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˍ laˇ ve. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh kuiˬ ve G'uiˬsha, daꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hkui yaꞈ puiˉ liꞈ hkawˇ k'ai daꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ ta k'a laˇ tuˬ ve maˇ miˬ la hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ hkawˇ k'ai daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ k'awꞈ peꞈ laˇ ve yaˇ nehˬ awˬ hoˉ maˇ k'oˆ, aˬ maˆ peꞈ k'ai laˇ chehˇ ve daꞈ luˬ jiˇ neˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, gaˬ la leh awˬ g'aˇ piˇ k'ai laˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, Nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ ta te leh taˍ uiˍ yawˇ yaˇ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ hkawˇ k'ai daꞈ k'ai tuˬ ve liꞈ hkawˇ gaˇ shiˍ leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ. Yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon yawˇ piˇ laˇ ve, Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'aˉ suh chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˍ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh kuiˬ ve G'uiˬsha, daꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ. Yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'aˉ suh chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˍ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ bon jaˇ. Chi teˇ hkui daiˬ teˇ hpaˍ a maꞈ pawˆ chehˇ htaˇ, liꞈ hkawˇ chi htaꞈ bvuhꞈ laˇ ve awˬ nyi Saˍ laꞈ Htuˉ Naiˬ yawˇ liꞈ hkawˇ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ ve leh yawˇ hk'aˬ hk'e te k'a taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ yoˬ. Chi hkui awˬ nyi paˍ Htuˉ Naiˬ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ. Yawˇ ve Yaˇ hpu teꞈ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon yawˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˍ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh kuiˬ ve G'uiˬsha, daꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha htaꞈ oˇ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ. Yawˇ ve Yaˇ hpu teꞈ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˍ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh kuiˬ ve G'uiˬsha, daꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha htaꞈ oˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh kuiˬ ve G'uiˬsha, daꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha htaꞈ oˇ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shiˍ naꞈ caˇ leh naꞈ piˇ sheˍ. teˇ hkui yaꞈ puiˉ k'ai daꞈ k'ai peuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, taˍ chehˇ maˇ k'oˆ, a neh chehˇ maˇ k'oˆ, daiˬ ve comment piˇ laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ aꞈ maꞈ paˇ kaꞈ teˇ daiˬ ceˬ nyaꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui daiˬ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le ha lehˬ chehˇ awˬ na. Nawˬ hui ha lehˬ, ngaˬ maˇ ha lehˬ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ awˬ mvuhˇ mui aˬ htaˇ ceh teˇ ha lehˬ ve chaw na taˆ la gaˬ laˇ, ngaˬ maˇ ha lehˬ le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, daiˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, oˇ taˍ te htaˇ chi awˬ taˍ uiˍ yawˆ yan laˇ jaˇ la, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o daiˬ teˇ chi pfuhˍ laˇ ve aꞈ pa taw leh le, g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ pfuhˇ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Te maˇ la hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ha lehˬ a. A nyi hk'aw kaꞈ, chi hk'aw kaꞈ, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'ai daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daiˬ te laˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi hk'aw hk'e taw taw tiˉ k'o hk'a leh yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ law le. Cheuˬ laˇ awˬ lawn ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi hk'a biˇ ehˍ cheuˬ jaˇ laˇ awˬ lawn. Maˇ g'a maˍ sheˍ naˉ ne le, ngaˬ maˇ g'a maˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ cheuˬ jaˇ awˬ lawn nawˬ hui chi laiˉ hk'oˆ awˬ nyi jaˇ ve aꞈ pa taw leh naˍ, maˇ heˆ leh nyi ma pfuhˇ ve aꞈ te leh pa k'ai, oˇ ve aꞈ te leh naˍ, cheuˬ jaˇ laˇ awˬ lawn liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ awˬ lawn le. Tcuhˉ tcuhˍ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ le. Nawˬ hui aꞈ venˇbaˆ chi hk'e taw taw maˇ k'ehˉ aw le. Yaꞈ hk'aˇ eˍ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ pawˆ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh, ngaˬ awˬ pon ngaˬ awˬ hkawˇ k'o ngaˬ daꞈ jaˇ ve mehˍ. Shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ hkawˇ lehˬ ngaˬ, shu aꞈ kehˉ dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ hkawˇ lehˬ ngaˬ hkawˇ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te k'oˆ k'o ngaˬ awˬ hkawˇ ngaˬ awˬ to hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ to aꞈ ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, chaw chi ma ma ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ ciˉ loˍ kuiˬ cawˬ sheˍ ve aꞈ pa taw leh, teˇ g'aˇ le le daꞈ a k'oˆ htawˇ kaꞈ a ciˉ loˍ ve aꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a maˍ a ciˉ a ciˉ yawˇ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e aꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ k'a ve lehˬ ngaˬ daꞈ jaˇ dawˇ a htawˇ kaꞈ ngaˬ hui daiˬ nyiˇ g'aˇ mui a ve aꞈ pa taw leh, ngaˬ hui na kuiˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ yaꞈ kuiˬ cawˬ k'o a ciˉ yuˬ ce ve aꞈ pa taw leh, ngaˬ maˇ g'a puiˉ kaꞈ ngaˬ chaw chi ma ma daꞈ jaˇ dawˇ a htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hpiˆ kuiˬ cawˬ ve aꞈ pa taw leh, ngaˬ maˇ g'a puiˉ law k'o kaꞈ nyi ma taˇ zuhˆ le, nyi ma taˇ luˬ. K'awꞈ caˉ leh liꞈ hkawˇ k'a ve G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve aꞈ leuˉ leh k'awꞈ caˉ leh coˇ caˇ leh te k'ai tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ laˇ gaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ, chaw mawˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ leh shinˍ leh eˍ daꞈ a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ yaˇ ehˉ chi awˬ hk'e leh a ciˉ tiˉ k'o hk'e leh yawˇ awˬ pon tiˉ k'o loˍ kuiˬ tiˉ k'o a ciˉ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'oˆ k'o yawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ hkawˇ g'aˇ hteꞈ pa chehˇ ve, awˬ hkawˇ g'aˇ hteꞈ pa chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh, yawˇ ve original awˬ hkawˇ chi daꞈ laˇ maˇ daꞈ laˇ k'oˆ ve chi awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ cehˬ sheˍ naˉ ne le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma pfuhˇ leh k'a puiˉ paˍ teˇ hpaˍ tiˉ k'o hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na k'a caˇ paˍ teˇ hpaˍ tiˉ k'o daꞈ a naˉ ngaˬ hui oˇ hk'e taw taw coˇ caˇ leh te chehˇ ve maˇ heˆ ve aꞈ pa taw leh, awˬ hkawˇ pa ve kaꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw chi ma ma mui a laˇ ve aꞈ pa taw leh kawˆ ve kaꞈ teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'a laˇ k'o hk'e leh hkiˇ flat ca hpehꞈ puiˉ a le. Flat loꞈ e ve teˇ hpaˍ ca cawˬ maˇ a. Hk'e pa taw leh chi teˇ maˬ tiˉ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve le, liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ yanˇ htaˇ flat loꞈ e ve tiˉ k'o cawˬ ve yoˬ. A ciˉ mvuh a laˇ k'o hk'e leh flat loꞈ e ve a ciˉ nehˬ a laˇ k'o hk'e leh awˬ hkawˇ maˇ k'awꞈ kaˇ oˬ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui cawˬ puiˉ a hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve le, yaꞈ puiˉ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a eˍ daꞈ a yoˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a yeˆ uiˍ jaˇ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh k'a eˍ daꞈ paˍ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui k'aw jaw awˬ hk'oˆ lo taˆ la oˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve maˇ heˆ chi a nawˬ sha tiꞈ g'a te ve, maˇ heˆ g'awˇ ve chi a sha tiꞈ g'a te ve, maˇ heˆ chi awˬ hkawˇ tawˆ laˇ maˇ tawˆ laˇ k'oˆ ve nawˬ maˇ shaˉ nyi nyi te leh k'a k'o, nawˬ awˬ hkawˇ hk'a maˇ daꞈ kaꞈ chaw chi ma maˇ kaˇ, maˇ heˆ maˇ daꞈ puiˉ law k'o naˉ ne le. Maˇ heˆ chaw yeˇ mvuhˇ ca cawˬ ve puiˉ law k'o hk'e leh maˇ heˆ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ k'o nawˬ hk'aˬ maˇ daꞈ kaꞈ shu maˇ kaˇ ve aꞈ pa taw leh awˉ lawˉ peuˇ taˍ taˆ la ve teˇ pawˆ chi awˬ hk'e nawˬ g'a te tuˬ ve chi maˇ heˆ haꞈ k'aw lawˉ g'a shaˉ nyi ve le nawˬ le. Liꞈ hkawˇ k'a eˍ daꞈ ve teˇ pawˆ le le sha tiꞈ taˍ mehˍ le chi ve k'aw jaw hk'oˆ taˆ la oˬ k'oˆ laˇ k'o nawˬ hui maˇ heˆ g'awˇ ve chi a yeˇ te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hkawˇ hk'aˬ ma k'a cheuˬ jaˇ leh awˬ hkawˇ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ kaꞈ, chehˇ kuiˬ maˇ k'awꞈ yuˬ puiˉ kaꞈ oˇ awˬ jaˇ ca k'awꞈ huˉ baˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˇ sheˍ le. Hk'e pa taw leh k'a eˍ daꞈ a yoˬ, eˍ daꞈ a yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ taˆ la oˬ k'o hk'e leh chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ nyi leh maˇ heˆ htaꞈ awˉ lawˉ caˇ nyi sheˍ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ heˆ g'awˇ ve chi liꞈ hkawˇ k'a htaˇ chi maˇ heˆ g'awˇ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ a k'oˆ ma le. Ngaˬ ve awˬ hkawˇ lehˬ original awˬ hkawˇ hehˇ jaˇ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ k'a k'o awˬ hkawˇ hehˇ jaˇ ve aꞈ pa taw shawˆ kaꞈ shawˆ maˇ puiˉ naˉ, maˇ shawˆ puiˉ ve aꞈ pa taw awˬ hkawˇ hehˇ jaˇ ve aꞈ pa taw leh ngaˬ ve maˇ heˆ g'awˇ ve chi cawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ k'a piˇ a k'o, G'uiˬsha-oˬ, tawˆ cawˇ ve, G'uiˬsha-oˬ k'ai ve awˬ hkawˇ. Hk'e pa taw awˬ g'aˇ keu k'a jaˇ ve awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ ciˉ keu a laˇ k'o awˬ g'aˇ awˬ hkawˇ maˇ daꞈ e ve hk'e le k'ai sheˍ ve. Hk'e pa taw a shu yawˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a na g'a ve k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ lehˬ awˬ hkawˇ hehnˇ jaˇ ve laˇ, awˬ hkawˇ kehˉ jaˇ ve laˇ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, awˬ hkawˇ kehˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o maˇ heˆ g'awˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a ciˉ veu lehˬ g'awˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve le. Maˇ heˆ g'awˇ ve chi cuˇ yiˍ cawˬ mehˍ le. Maˇ heˆ g'awˇ ve cuˇ yiˍ kaꞈ teˇ ceuˬ liꞈ hkawˇ k'a laˇ k'o, hk'e k'o ngaˬ hui awˬ hkawˇ a ciˉ maˇ hehnˇ ve awˬ hkawˇ nuˉ e ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Yaꞈ puiˉ nyi shehˆ awˇ g'aˇ mawˬ le. Liꞈ hkawˇ chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ haˍ sha jaˇ le. Liꞈ hkawˇ sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi awˬ hki tiˉ k'o a ciˉ nehˬ a ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve nehˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi ngaˬ hui maˇ heˆ g'awˇ ve chi mawꞈ k'aw hk'aw a ciˉ g'a dawꞈ piˇ lawˬ ve le. Mawꞈ k'aw hk'aw ciˉ dawꞈ piˇ a leh, oˇ nehˬ kuiˬ teˇ taw chi mawꞈ k'aw a ciˉ dawꞈ a leh a ciˉ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ a shiˍ a ve law le, ngaˬ hui k'a jawˬ ve law. Hk'e k'o a ciˉ taˆ e te laˇ k'o maˇ heˆ chi a ciˉ g'a jawˬ piˇ a ve naˇ. Oˇ hk'e maˇ k'o chaw teˇ k'awꞈ daꞈ k'o awˬ hkawˇ hehnˇ jaˇ la law le. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ hkawˇ kaꞈ yawˇ g'a shiˍ ve le. Ngaˬ meh awˬ hkawˇ uiˍ a laˇ, awˬ hkawˇ hehnˇ laˇ, awˬ hkawˇ nuˇ e ve chaw laˇ k'oˆ k'o hk'e maˇ heˆ hk'a dehꞈ g'a dawꞈ k'a ve. Hehnˇ ve chaw k'o maˇ heˆ a ciˉ veu shehˆ g'a te g'awˇ ve, maˇ heˆ g'awˇ ve, maˇ awˬ ve chi ceh tiˉ k'oˆ tuˬ law le. Liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ shiˍ a le teˇ g'aˇ le kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ kaꞈ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh puiˉ jaˇ. Liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve uˉ nawˬ nehˆ hk'aw chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ k'o, liꞈ hkawˇ oˇ shu bvuhꞈ laˇ ve awˬ leuˉ k'a maˇ hpehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui ve nyi mawˬ kuiˬ cawˬ ve k'oˆ ma le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o awˬ hk'e leh maˇ heˆ aw le. A ciˉ ciˉ g'awˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo style teˇ hpaˍ keu k'a hpehꞈ aw le. G'uiˬsha-oˬ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'o G'uiˬsha-oˬ te leh g'awˬ a k'o a ciˉ g'awˬ leh G'uiˬsha-oˬ ceh maˇ heˆ te leh G'uiˬsha-oˬ te leh a ciˉ awˬ hkawˇ style keu g'a k'o na sha jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ a suˍ dawˬ hk'aw teˇ g'aˇ le kaꞈ shiˍ a le, na shehˆ g'uiˬ liꞈ hkawˇ k'a laˇ k'o kehˉ k'a puiˉ jaˇ. Awˬ veˆ keu ve naˇ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ veˆ keu ve k'oˆ ve oˇ hk'e le ve a k'oˆ ve, liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ awˬ veˆ keu k'a puiˉ tuˬ loˍ a le, style keu k'a puiˉ tuˬ loˍ a. Ngaˬ hui awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ kaꞈ, shu ngaˬ hui aꞈ kehˉ style keu leh awˬ veˆ keu k'a laˇ k'o shu k'awꞈ g'aˇ k'ai ve le. Ngaˬ hui awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ veˆ maˇ keu k'a ve a pa taw leh awˬ veˆ keu k'a ve chaw maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve naˇ le. Hk'e pa taw leh hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ le le hpawˇ biˇ gaˇ k'o hk'e leh liꞈ hkawˇ style keu k'a puiˉ leh awˬ veˆ ehˉ oˇ hk'e le teˇ hpaˍ keu k'a ve kaꞈ te tuˬ loˍ a tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ puiˉ Eˍdaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ shehˆ awˇ g'aˇ cawˬ law le liꞈ mehˆ a ciˉ leu ve teˇ hpaˍ le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ chi awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e taw daꞈ a k'oˆ kaꞈ, hk'aˬ hk'e taw k'a puiˉ a k'oˆ kaꞈ, shu aꞈ ca k'awꞈ tehˆ a laˇ k'o, oˇ maˇ leuˇ a ve teˇ hpaˍ cawˬ pa taw leh nawˬ hui lehˬ maˇ g'a-o ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ k'oˆ kaꞈ, a ciˉ dawˇ law kuiˬ teˇ ciˉ i k'ai-o ve yoˬ naˉ ne le. Shu maˇ leuˇ a ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve a pa taw leh naˉ ne le. Hk'e pa taw leh ngaˬ awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ, chi teˇ g'aˇ awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ kaꞈ daiˬ meh aˬ htoꞈ ma pa taw leh maˇ piˇ ve le. Shiˍ tuˬ awˬ pon k'oˆ laˇ ve naˉ ne le, shehˆ awˇ g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o loꞈ e ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ loꞈ e htaˇ saˍ daꞈ a ciˉ leuˇ a ve, hk'awꞈ nawˉ a ciˉ leh a ve teˇ hpaˍ cawˬ le. Yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'o k'awꞈ k'a puiˉ jaˇ hk'e te leh yawˇ chi a ciˉ feeling k'awꞈ keu leh hkanˍ caˇ ve a ciˉ k'awꞈ keu a k'o, htaiˍ peˍ a ciˉ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ leh a leh a te ve k'o, yawˇ hkanˍ caˇ maˇ jaˇ leh le. A ciˉ hk'awꞈ nawˉ leh a te ve oˇ hk'e le teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˬ a le. Hkanˍ tiˉ k'o g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te k'oˆ k'o, a maꞈ piˇ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ, saˍ daꞈ teˇ chiˉ teˇ chiˉ a paw hkanˍ zaˉ tiꞈ suhˍ mvuhˇ k'oˆ paˇ ve a pa taw g'a hkanˍ caˇ ve le. G'a hkanˍ caˇ leh g'a k'a ve maˇ hkanˍ caˇ gaˇ maˇ hpehꞈ le. K'a eˍ daꞈ ve k'oˆ ve a pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ hkanˍ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a ciˉ hkanˍ caˇ maˇ heˆ ve ciˉ yaw tuˬ naˉ ne le. Hk'awꞈ nawˉ ca leh puiˉ a htaiˍ peˍ aoˆ ve teˇ hpaˍ ca hpehꞈ puiˉ a pa taw leh, chi hk'e le ve awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a ve, ngaˬ hui shaꞈ lonˉ a taˍ leh ngaˬ hui ve ceˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw nyi taˇ shaꞈ lonˉ a taˍ leh liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ. Ngaˬ hui ceˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo liꞈ hkawˇ bvuhꞈ puiˉ jaˇ, liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ ve a suˍ dawˬ teˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Ngaˬ viˉ shaˍ ma mvuhˇ raˬ kaꞈ chehˇ a law le, yawˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ ve liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ. Oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ cheˇ kaˆ a leh kuˬ a leh, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve neˇ vocal k'oˆ ve le, vocal henˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a henˇ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ te piˇ tuˬ, awˬ yanˇ yuˬ leh te piˇ tuˬ loˍ jaˇ-oˬ law le. Ngaˬ hui G'uiˬsha chaw g'uˇ suhˍ ceh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ maˇ heˆ. Oˇ shu mvuhˇ miˬ aꞈ, venˇ hk'aw suh yaꞈ gawˬ venˇ hk'aw suh tawˍ daꞈ leh chi hk'e ca cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˍ daꞈ leh k'a eˍ daꞈ ve hk'aw hk'a gaˬ loꞈ e g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ vocal maˍ piˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te piˇ cawˇ law tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te nyi mawˬ la ve yoˬ. Chi teˇ k'o awˬ leh meuˇ yoˬ le, maˇ k'oˆ-oˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ k'a eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a ve a maꞈ hk'a peu-eˬ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ htaˇ leh, ngaˬ hui a shu teˇ g'aˇ ပထမ g'a ve, ဒုတိယ g'a ve, တတိယ g'a ve k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ k'a eˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, 100 maꞈ ve awˬ hk'aw lo a maꞈ hk'aˬ ma g'a taˍ le k'oˆ k'o, 85 maꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Aˬ meuꞈ teˇ hk'e peuˬ htaˇ leh laꞈ sheh hta piˇ eˍ laˇ, laꞈ sheh hta tcuh laˇ taˇ hta laˇ sheˍ maˇ kaˇ la le. Awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh 85 maꞈ g'a ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'a leh 97 maꞈ g'a ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'a leh 92 maꞈ g'a ve yoˬ. Awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'a leh 86 maꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'a leh 89 maꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'a leh 82 maꞈ, peuˬ k'o awˬ hk'a leh suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o hk'a leh 79 maꞈ, hiˉ g'aˇ k'o awˬ hk'a leh 90 maꞈ, k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'a leh 98 maꞈ, 10 g'aˇ teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'a leh ngaˬ hui 95 maꞈ g'a taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'oˆ taˍ la le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'oˆ htaˇ leh awˬ hkui cawˬ hk'e le k'ai le. Ngaˬ hui 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ shehˆ teˇ g'aˇ g'a taˍ ve lehˬ a shu le. Nawˉ hpaˇ bawˬ daˍ ve awˬ ta hpehꞈ ve, maˆ meˍ laˆ hpehꞈ ve yoˬ le. 95 maꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui naˍ baꞈ nyiˇ teˇ g'aˇ k'o, a shu le. Chaw mawˇ awˬ ta leh yawˇ meh yaˇ nehˬ awˬ ta leh a, hawˉ hk'aˆ paˍ, yawˇ ve awˬ meh lehˬ Yawˇshiˆ hpehꞈ ve yoˬ. 97 maꞈ g'a taˍ ve yoˬ. 97 maꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ lehˬ, nawˬ hui shiˍ a tuˬ yoˬ le. Nyi ma hk'aw dawˇ a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ ta hpehꞈ ve Meˍseˍ ve 98 maꞈ naˍ baꞈ teˇ g'a taˍ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ leh k'awꞈ caˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ ve aˬ maꞈ piˇ siˉ miˇ chaw le, nyiˇ ceuˬ le, ngaˬ hui daiˬ teˇ g'uiˬ chaw hk'e yaꞈ shu htaˇ k'oˆ daꞈ ve a ciˉ geh hpehꞈ e law le. Hawˉ hk'aˆ paˍ hk'aw k'o ပထမ ဒုတိယ တတိယ awˬ hk'e te leuˆ tuˬ ve le. Yaˇ miˇ ma kaꞈ ပထမ ဒုတိယ တတိယ awˬ hk'e te leuˆ tuˬ ve. Hk'e k'o hkawꞈ g'aˇ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o hawˉ hk'aˆ shehˆ g'aˇ, yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ g'a leuˆ tuˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'aw lo chi teˇ hkui awˬ hk'e teˇ nyiˇ shehˆ a teˇ hpaˍ tiˉ တ break hteˇ hpehꞈ ve law le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e k'awꞈ paw chehˇ ve yoˬ le. ပထမ yaˇ miˇ ma ပထမ ဒုတိယ တတိယ hawˉ hk'aˆ paˍ ပထမ ဒုတိယ တတိယ laꞈ shawˍ kaꞈ teˇ hpaˍ tiˉ awˬ na teˇ hpaˍ tiˉ ngaˬ hui piˇ k'ai le awˬ yanˇ htaꞈ sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo. Ngaˬ hui chi teˇ hkui shaˍ ma na shiˉ bvuhꞈ laꞈ sheh htaˇ leh kuˬ piˇ a le tawˇ a ciˉ yaw laˇ piˇ le yoˬ. Hello, G'uiˬsha ve awˬ bon a maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui music shaˍ laꞈ ma k'oˆ ve shaˍ laꞈ ma ziˇ hpawˇ rawˇ k'o hk'e le. Ngaˬ hui nawˇ hpaˇ chaw awˬ g'aˇ i jaˇ ve, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve chi music yoˬ le. Hk'e k'o, chi 10 g'aˇ leuˆ saˍ kaˍ te leuˆ tawˆ tuˬ ve k'oˆ kaꞈ, oˉ k'oˍ hk'a co-e g'a naˍ ve, nawˬ te laˇ maˇ te laˇ, nawˬ te mehˍ nawˬ te mehˍ, oˇ hk'e ceh ceh g'a kuˬ ve k'oˆ le. Chi taw taw leuˆ tawˆ leh hk'e haˆ ve nyi ma tawˆ la laˇ ve 10 g'aˇ awˬ pon kaꞈ, awˬ lawn peu nawˬ hui htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui htaꞈ taˍ uiˍ yawˇ yaˇ mehˆ nawˬ hui 10 g'aˇ hk'a peuˬ ngaˬ taˍ uiˍ yawˇ yaˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi hk'e le te laˇ ve k'oˆ ve chi maˇ maˇ te cawˇ law. Ngaˬ dawˇ nyi ve naˉ, chi teˇ pawˆ ceh miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ caꞈ awˬ nyi ceh teˇ maˇ heˆ law. Chi htaˇ, yaꞈ ma ziˇ hpawˇ k'o hk'e le le, teˇ naˇ kaꞈ piˇ a leh, yawˇ hui kaꞈ nyi ma tu la tuˬ awˬ hk'aˇ gu piˇ tuˬ ve chi loˍ jaˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ kaꞈ laꞈ shawˍ kaꞈ hk'a dehꞈ keu piˇ a ve yoˬ. Laꞈ shawˍ kaꞈ mawˇ vuiˬ piˇ maˇ heˆ, pehˬ shaˍ hk'a dehꞈ piˇ a laˇ ve yoˬ. Hpu taˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh nawˬ hui a taˍ uiˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e, ngaˬ hui k'a paˍ hk'a biˇ cawˬ htawˇ kaꞈ, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ laˇ paˍ maˇ cawˬ k'o, a hk'e le ceh tiˉ yoˬ le. Yaˇ paˍ Htuˉ Naiˬ, G'uiˬsha ve bon a pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve taˍ laˬ taˍ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ a taˍ ve, yawˇ kaꞈ yawˇ ceh tiˉ maˇ yehˇ, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ awˬ pon dawˇ nyi leh liꞈ hkawˇ saˆ laˇ ve, music studio lo ca tuˇ leh awˬ hk'e yaˇ nehˬ awˬ pon dawˇ nyi leh awˬ hk'aˇ gu laˇ ve kaꞈ, lehˬ yaˇ paˍ Htuˉ Naiˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ chi hk'e awˬ bon awˬ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nyi teˇ yanˇ naˇ, yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ nyi teˇ yanˇ naˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn chi g'aˇ g'aˇ ve bvuhꞈ law le. Awˬ lawn k'o yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ caꞈ awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ le. I jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon haꞈ pehnˇ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve yawˇ awˬ lonˉ ma te leh bvuhꞈ taˍ ve law. Chi ve htaꞈ le, liꞈ hkawˇ kaꞈ piˇ a ve yoˬ. Liꞈ mehˆ kaꞈ piˇ a ve hk'e le le, karaoke kaꞈ music kaꞈ piˇ-e pa taw leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh k'a taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o hk'e ngaˬ hui daiˬ g'a te laˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma saˍ laꞈ David Choi maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ ma Zipporah maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. K'a paˍ hk'a dawˇ ve ပရိသတ် hk'a dawˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ hui daiˬ a maꞈ maˇ piˇ laˇ k'o kaꞈ a hk'e le ceh tiˉ yoˬ law. Teˇ hkui ngaˬ online hk'oˆ lo kaꞈ hk'a biˇ nyi leh, awˬ lawn k'o Laˇ huˍ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ pa taw shu kaꞈ henˇ yuˬ chehˇ tuˬ yoˬ. A laˬ, chi pa taw leh daiˬ te laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma nyiˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ taˇ chi hk'e awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ hkui teˇ pawˆ a maꞈ k'awꞈ taˍ leh k'awꞈ cawˬ nya shaˍ le a laˬ, hawˉ hk'aˆ ပထမ, yaˇ miˇ ပထမ, hawˉ hk'aˆ ဒုတိယ, yaˇ miˇ ဒုတိယ chi hk'e te k'ai cawˇ a ve k'oˆ ma le. Teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ a ciˉ cawˬ nya ve chi g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve pa taw yoˬ. Chi teˇ hkui hawˉ hk'aˆ paˍ hk'aw lo shehˆ g'aˇ k'a taˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ k'a ve heˆ paˍ le, awˬ g'aˇ k'a ve, ပထမ chi awˬ hk'e mawˬ yawˇ shiˆ le, teˇ hk'awꞈ le kaꞈ mawˬ yawˇ shiˆ, chi teˇ hk'awꞈ kaꞈ mawˬ yawˇ shiˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ. ဒုတိယ le hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ hk'aw lo ဒုတိယ chi awˬ hk'e yaˇ paˍ Dehˍniˍ baˆ, တတိယ chi awˬ hk'e yaˇ uiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e chi hawˉ hk'aˆ paˍ hpawˇ ve piˇ ve taˍ uiˍ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ a maꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ naˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ peuˬ a law yaˇ miˇ ma law. Yaˇ miˇ ma ပထမ chi awˬ hk'e dawˬ miˬ siˍ venˇ le chaw mawˇ awˬ ta yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a shaꞈ teˇ k'o hk'a caweh nehˬ sheˍ ve naˇ. ဒုတိယ ဆု chi awˬ maˇ miˬ laˆ hpehꞈ ve yoˬ. တတိယ ဆု chi awˬ naˍ bon shehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le awˬ kaˍ awˬ nu ve တတိယ ဆု g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ naˍ bon shehˇ geh hk'a shuˍ shuˍ taˍ uiˍ laˇ tuˬ mehˍ. Nyi ma taˇ luˬ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le, yaˇ miˇ Iˉseˍ maˇ k'oˆ, Deˍbawˇraˍ maˇ k'oˆ, miˇ bon uˉ veˆ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui daiˬ te laˇ ve nyi paˍ awˬ nyi ma saˍ laꞈ ma, saˍ saˍ ma nyiˇ g'aˇ le k'awꞈ jaw hk'aw a ciˉ chehˇ kuiˬ yuˬ a laˇ le. Chaw hteˇ huˉ a laˇ le. Awˬ bon te leh Liꞈ hkawˇ k'a tuˬ awˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon liꞈ hkawˇ bvuhꞈ laˇ ve composer lehˬ, yaˇ paˍ Hto Nai kaꞈ taˍ uiˍ la gaˇ ve yoˬ le. Yawˇ yaꞈ ve hk'aw lo chehˇ kuiˬ uiˍ laˇ sheˍ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o yawˇ htaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ ve, htaꞈ ma te leh liꞈ hkawˇ chi ve bvuhꞈ tawˆ la le, chaw htaꞈ te tawˆ la ve le k'oˆ leh, a ciˉ k'oˆ maˍ k'oˆ piˇ k'oˆ ma le. Bvuhꞈ kaˉ leh bvuhꞈ ve ceˇ ve k'oˆ leh, heh, awˬ tehˬ tehˬ k'o liꞈ hkawˇ teˇ pfuhˍ bvuhꞈ ve k'oˆ ve chaw, feeling maˇ cawˬ k'o le, feeling maˇ hkanˍ caˇ k'o maˇ tawˆ la. G'uiˬsha ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw yawˇ hk'aˬ hk'e te g'a hkanˍ caˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, yawˇ k'a maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yawˇ htaꞈ kaꞈ laꞈ shawˍ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le, yaˇ paˍ. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a taˍ ve ngaˬ hui awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma teˇ hpaˍ k'awꞈ jaw hk'oˆ lo hk'a peu-eˬ chehˇ kuiˬ yuˬ laˇ sheˍ le. Kehˬ ပထမ g'a taˍ ve yoˬ le. Laꞈ sheh htaˇ piˇ sheˍ. Dehˍniˍbaˆ ဒုတိယ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ တတိ Caˬ hpiˇ shiˉ နှစ်သိန်းဆု awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaˇ miˇ ma နံပါတ် 1 Meˍ Siˍ Wenˇ, နံပါတ် 2 Meˍ Laˆ, နံပါတ် 3 Naˍ Bon Shehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Deˍbawˇraˍ, Miˇ Bon Daꞈ Uˉ, Shaˍ maˇ Eˇ Seˍ, Awˬ bon, ngaˬ hui a nyi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ chi hk'e le liꞈ hkawˇ ပြိုင်ပွဲ teˇ pawˆ te ve le. Liꞈ hkawˇ ပြိုင်ပွဲ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ ma a si viˉ hk'aw htaꞈ ma dawˇ law leh te le k'o, ngaˬ hui siˍ iˉ maˇ taˍ sheˍ htaˇ k'o chaw teˇ hk'aˇ praise and worship te ve le. Praise and worship chi teˇ hk'awꞈ laˬ kaꞈ chi ve awˬ hoꞈ tiˉ yoˬ. Chi hk'awꞈ laˬ kaꞈ ngaˬ hui tiˉ yoˬ, ngaˬ hui tiˉ yoˬ. Mawˬ ve awˬ pawˆ kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ, nawˬ hui kaꞈ tawꞈ jaˇ-oˬ hehˉ ngaˬ hui a le. Hk'e te leh awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ g'uiˬ laˬ piˇ k'oˆ leh liꞈ hkawˇ eˍ daꞈ ve ပထမ ဒုတိယ တတိယ g'a ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e liꞈ hkawˇ ca eˍ la ve, g'a k'o chi awˬ hk'e liꞈ hkawˇ teˇ geh k'a la k'oˆ leh dawˇ law kuiˬ chi awˬ chi hk'e le te a ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ k'o chi teˇ g'uiˬ ceh tiˉ yoˬ law le. Nawˬ hui kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh teˇ geh g'a ga laˇ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ peuˬ k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw teˇ hk'aˇ liꞈ hkawˇ taˆ ve le. Mvuhˇ hpeuꞈ paˉ k'a tuˬ awˬ pon nawˬ hui teˇ hpaˍ chi liꞈ hkawˇ k'a paˍ tiˉ maˇ heˆ le. Liꞈ hkawˇ k'a gaˇ ve teˇ g'uiˬ cawˬ k'o kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh ca k'a laˇ. Chi teˇ hkui chaw g'uˇ suhˍ k'ai leh laꞈ shawˍ yuˬ laˇ leh k'oꞈ e ve awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ nyi le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh teˇ geh liꞈ hkawˇ ca k'a laˇ mehˍ. Chaw praise and worship g'a ga te laˇ mehˍ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ chehˇ-aw laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ ပြိုင်ပွဲ chi teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ g'a ga g'a ga la taˍ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ leh awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ ma k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a puiˉ paˍ chi maˇ cawˬ, maˇ cawˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ liꞈ hkawˇ chi awˬ maˇ k'a haˆ ve teˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw liꞈ hkawˇ ပြိုင်ပွဲ chi hpehꞈ la tuˬ chaw leuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ leuˆ haˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'a teˇ mawˬ g'a saˍ laꞈ ma maˇ te, ngaˬ yawˇ hui awˬ moˍ maˇ cawˬ, chaw maˇ cawˬ teˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ awˬ leh meuˇ liꞈ hkawˇ ပြိုင်ပွဲ chi awˬ hk'aw lo g'a ga eˍ daꞈ k'ai taˉ laˇ ve awˬ nyi awˬ naˉ teˇ g'aˇ le le leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ leh, a maꞈ piˇ laˇ ve, daiˬ te laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma nyiˇ g'aˇ htaꞈ awˬ lawˉ peu awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon awˬ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ lehˬ, chaw mawˇ awˬ moˍ awˬ shiˉ cawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, saˍ laꞈ Carry Pan hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ bon ca la ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ caˍ awˬ nyi, yaˇ nehˬ co caˇ oˉ k'oˍ peu bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh bon chiˇ mvuh taˍ ve awˬ hk'aw lo, peuˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, i jaˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ tuˬ, ha k'aˉ piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ, hk'a shuˍ hkanˍ caˇ piˇ tuˬ awˬ pon, ha pehˇ ve awˬ lawn aꞈ te leh, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ k'o teˇ ceuˬ a suhˍ suhˍ g'a te laˬ chehˇ ve, chi teˇ hk'awꞈ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ Htawˇ Naiˬ yawˇ puiˉ yawˇ shiˍ yawˇ na g'a taˍ ve, yawˇ cheuˬ taˍ ve taˍ laˬ taˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ 10 g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn liꞈ hkawˇ htaꞈ bvuhꞈ tawˆ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ g'a k'a chiˇ mvuh taˍ peuˬ. Eˍ daꞈ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la leh, a shu yawˇ na g'a taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hkanˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ mvuh taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Liꞈ hkawˇ bvuhꞈ laˇ ve yaˇ paˍ Htawˇ Naiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh yehˇ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, g'a k'a chiˇ mvuh taˍ ve yaˇ ehˉ awˬ moˍ htaꞈ taˍ leh chaw mawˇ awˬ moˍ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ htaiˍ piˇ naˆ piˇ sheˍ. Ha pehˇ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'e le ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ caˬ awˬ nyi tehꞈ awˬ lawn teh taˍ ve g'a taˍ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ lehˬ, loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ uiˍ ve pa taw dawˇ haˍ gaˇ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, mehˆ g'uiˬ tawˆ chehˇ ve, miˬ paˆ ve pa taw leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ, yehˬ teˇ hpaˍ g'a shuˉ ve awˬ lawn htaꞈ te leh kaꞈ, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ lawn teh leh yawˇ hui htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi teˇ nyi taˇ maˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a shiˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, g'a shaw teh taˍ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ loˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ-e htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ htaiˍ laˇ na laˇ sheˍ. Yaˇ nehˬ awˬ moˍ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh ponˬ la ve jawˬ ha pa htaꞈ te leh, awˬ moˍ teˇ moˍ le le a shu yawˇ teˇ shiˉ, a shu yawˇ awˬ shiˉ yawˇ cawˇ ve hk'e le, awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ laˬ ve chi teˇ shiˉ hk'a tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ teh ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ uiˍ la daꞈ la chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw 2024, 2025 liꞈ hiˉ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ la ve jawˬ ha pa htaꞈ te leh, maˇ k'oˆ yawˇ hui teˇ hpaˍ g'a hiˇ g'a laˬ ve teˇ hpaˍ, hiˇ taˇ jawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ, g'aw taw taˍ ve teˇ hpaˍ, aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh liꞈ g'a na hk'e chehˇ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ sha g'uˇ hk'a gaˬ liꞈ g'a k'awꞈ na k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ve yawˇ hui teˇ hpaˍ liꞈ na kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ haꞈ pehnˇ laꞈ sheh chehˇ leh, maˇ g'a leuˇ k'ai tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, loˍ ve bon cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui ce to neh laˇ oˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpaw taˍ ve liꞈ hpu cuˇ yiˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ, cuˇ yiˍ hoˆ taˍ ve chaw shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ te chi hpawˇ lo te leh, a shu yawˇ ve liꞈ hiˉ kuiˬ cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ chaw kaꞈ nawˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ g'aw yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ htaˇ dawˇ haˍ gaˇ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, yehˬ k'a laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ awˬ g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ chi hk'e le g'a te ve awˬ lawn htaꞈ te leh kaꞈ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh teˇ geh g'a ga hkanˍ caˇ laˇ ve, teˇ geh laꞈ sheh htaˇ leh ha lehˬ laˇ ve, teˇ geh k'a chiˇ mvuh laˇ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ a maˍ piˇ laˇ chehˇ ve nawˬ ve awˬ ceˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyi g'aˇ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a chiˇ aꞈ kuiˬ, a shaꞈ g'uˇ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh loˍ ve awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Chi teˇ shiˉ kaꞈ chi hk'e le g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ toˇ baˬ a pa nyi shiˉ teˇ shiˉ oˉ k'oˍ peu bon lawˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a miˇ htaˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, shawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ chaw mawˇ awˬ moˍ oˉ k'oˍ peu bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ sheh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ bon hkawˇ a maˍ laˇ tuˬ ve htaꞈ taˍ leh, a suhˍ sheˍ g'a yuˬ k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ peu leh, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi htaꞈ pon le naˍ baꞈ k'awˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh le naˍ baꞈ k'awˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh hpaw to ve awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ha k'a ve maˇ liˇ peuˬ ve, nawˬ caˇ g'a meuˇ chiˇ mvuh ve, mvuhˇ naw tcuh yaˇ ve hk'e, ngaˬ k'a peuˬ tuˬ maˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ha pehˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ caˇ cuˇ cuˇ yeˬ piˇ sheˍ. Nawˬ ngaˬ caˇ gaˬ la ve pa taw, caˇ paˍ caˇ ngaˬ g'a ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ caˇ haꞈ shaˉ ve pa taw, nawˬ chi kuiˬ lo gaˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ k'aw caˇ yaˇ, yaꞈ k'aw caˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ caˇ caˇ htaˇ haꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ peˇ daꞈ cawˬ cawˬ ve, luˬ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ, chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ g'a sheˆ le. Awˬ shaˍ g'a na ve, a shaꞈ g'a taˍ ve, ngaˬ lehˬ nawˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, nawˬ hui chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ loˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve, I jaˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ k'o, ngaˬ htaꞈ te laˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, nawˬ hui chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ loˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve, I jaˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ k'o, ngaˬ htaꞈ te laˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hk'a laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon jaˇ.